Ngati ndikuchoka dziko lino kupita kukakhala dziko lina, ndithabe kuyitanitsa ndalama zanga za penshoni? Nanga zimayenda bwanji? Eya, mutha kuyitanitsa. Mudzapatsidwa 40% ya ndalama zanu pompopompo, ndipo ndalama zotsalazo mudzapatsidwa pakatha chaka kuchokera pa tsiku limene mwalandira ndalama zanu zoyamba. Choyamba, mukuyenera kulemba kalata yopita kwa amene anakulembani ntchito akale yofotokoza za komwe mukupita, monga boma, mzinda komanso adresi ya komwe muzikhala. Kalatayi iphatikizidwe ndi mafomu oyitanitsira ndalama zanu za pension. Mafomuwa asayinidwe ndi kudindidwa ndi amene anakulembani ntchito akale. Chachiwiri, makalatawa akuyenera kudindidwa ndi nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko, kapena kuti immigration. Zina zoyenera kuti mupereke ndi ndondomeko yoonetsa kusamuka kwanu kupita dziko lina, imene imasonyeza za malo amene mukakhazikike, kapena chiphaso cha unzika cha dzikolo. Kapena muthanso kupereka kalata yosayinidwa ndi wamkulu wa ofesi yoona za maulendo olowa ndi kutuluka mdzikolo, kapena immigration. Kuti mudziwe zambiri, yankhulani ndi amene amayang'anira pension yanu, komanso mutha kuwerenga malamulo a pension a 2011 gawo 69. Aa, kalata imachoka kumudzi ku Malawi. Obwande, mukuti chani tsopano? Achimwene, muliko bwanji kumeneko? Ife kuno ayi, sizili bwino achimwene. Zinthu zatisokonekera. Monga ndakambira mukalata anga apita ija, ayi ndithu zativuta basi. Ngakhale nyonga zondilembe kalata ayi tsiku la lero achimwene ndilibe. Zativuta kwambiri. Mundilole koma ndivulire kachipeya a Old Mutual chifukwa chondiguliraso sitampa kuti ndikulembeni kalata inuyo achimwene anga okondeka. Namondwe wationetsa zimene ndikale lonse sinayambe taonako achimwene. Mudzi wathunthu kupita kuli chete nthawi imodzi. Nyumba yathunthu onse amayi, abambo ndinso ana onse limodzi kukokoloka ndi madzi onse kupita. Ndisaname achimwene, nyonga zikundisowa kuti ndilembe kuti kodi ndikuwuzani chani, koma ndi zinthu zimene ife chilengedwereni Nyasalande wathuyu sinachitikepo, chilengedwereni Nyasalande wathuyu sitinazionepoyi. Ndipo ndi mmene zilili kuno, kalata ya leroyi ikuoneka kuti ikhoza kukhala yayifupi kwambiri chiyambireni, chifukwa ifeyo bwantasa tadzala ndi mantha kwambiri. Zachitikazi ngakhale ena ake akumachuluka nzeru, koma zinali zosayembekezereka achimwene. Palibe amene amadziwa kuti zikhoza kufika pamenepa. Anamondo abwerako kwathu kuno kangapo konse, koma osati a mtundu uwuyi. Ndi chifukwa chake anthu akamalozana dzala kuti ayi, koma zonsezi ndi auje, mukanatere, kenakanso kutere, tumapukusa mutu, koma akulu akuganiza bwanji awawa? Inde, utsogoleri aufuna kwambiri, koma nanga zolankhulidwa aziso pena. Kwathu kuno kuli anthu amene akufunisisa kwambiri maudindo, mpaka nakumalankhula zinthu zopwetekana kwambiri. Akuti kufuna kuonetsa kuti ena ake samaganiza bwino, koma iwowoyi. Ndisaname achimwene, timadzifunsa kuti kodi umunthu wathu ndiye uli pati? Manyasa tafika pamenepa? Ndale ndi kanyama kachabe kwambiri kamene kapotoza anthu ambiri kwathu kuno. Samaonatu nako maloyi, paliponse kupanga ndale. Ngati sikutsutsana ndi zimene ena ake akuchita, ndiye kuti ndikudyoletsa kumene kuti abwana andione, azidziwa kuti anasankha anthu anthu. Munthu kupita kukaona anthu oti ali pa chipsinjo, nyumba zawo zapita, abale awo onse apita, alibe malo okhala, basi ndikumati ayi, anthu anthu osangalala kwambiri ndi utsogoleri ulipowu, chifukwa tinabwera tadzawaona. Koma zoona olemekezeka? Akusangalala mu nyengo ya mavuto ndani? Kodi tikumasuta chamba cha mtundu wanji? Muthokoza ndithu kuti obwantasafe tinali kutali kuchikumbeni kuno, koma ndithu kukhala pafupi anthu bwezi atawagwira obwande, atalivumbulutsa pama mpaka nakugwetsa munthu wamkulu olemekezeka pansi, kulengera udindo pa mgong'o. Tavutika, tili mu nyengo yovuta kwambiri achimwene. Koma simungakhulupirire kuti mu nyengo yomweyi ena ake akutanganidwa, timathenifo tawo tam'manja basi kumadzatijambula, nyumba zathu zikupita. M'malo mothamanga kutithandiza amachita kunenerera ngati mpira, anzawo tili pa mavuto. Timadzifunsa kuti kodi umunthu wathu unapita kuti? Penatu zimaphweka zili kwa ena, zikakhala kwa ena ndiye kumachuluka nzeru. Chigwire nyangazo, chigwire nyangazo iwe, ungotere kenaka ukutere, basi ukhala kuti wathana nazo. Koma chikakhala kwa iwe ndiye amayo thandizeni ine. Zithunzi zomvetsa chisoni za mitembo ya abale athu amene miyoyo yapita chifukwa cha ngoziyi. Anthu kuno kumayesa zogawana pa makina a mchezo, mwina chifukwa ali nazo kutali, koma kukhala nazo pafupi ndithu akanazindikira kuti si umunthuyi. Mu nyengo imeneyi ndale ayi, kugawana zithunzi za mitembo ya anzathu amene atisiya ayi, kunenerera ngati mpira kujambula nyumba zathu zikulakatika m'malo motipulumutsa ndithu ndi usatana. Nyonga zopitiriza kalata ya achimwene ndilibe, ndife othodwa. Ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi, abwande amavuta kunyasalande sungamvetse. Pene ngati ndikuchoka dziko lino kupita kukakhala dziko lina, ndithabe kuyitanitsa ndalama zanga za penshoni? Nanga zimayenda bwanji? Eya, mutha kuyitanitsa. Mudzapatsidwa 40% ya ndalama zanu pompopompo, ndipo ndalama zotsalazo mudzapatsidwa pakatha chaka kuchokera pa tsiku limene mwalandira ndalama zanu zoyamba. Choyamba mukuyenera kulemba kalata yopita kwa amene anakulembani ntchito akale yofotokoza za komwe mukupita, monga boma, mzinda komanso adresi ya komwe muzikhala. Kalatayi iphatikizidwe ndi mafomu oyitanitsira ndalama zanu za pension. Mafomuwo asayinidwe ndi kudindidwa ndi amene anakulembani ntchito akale. Chachiwiri, makalatawa akuyenera kudindidwa ndi nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko, kapena kuti immigration. Zina zoyenera kuti mupereke ndi ndondomeko yoonetsa kusamuka kwanu kupita dziko lina, imene imasonyeza za malo amene mukakhazikike kapena chiphaso cha unzika cha dzikolo. Kapena muthanso kupereka kalata yosayinidwa ndi wamkulu wa ofesi yoona za maulendo olowa ndi kutuluka mdzikolo, kapena immigration. Kuti mudziwe zambiri, yankhulani ndi amene amayang'anira pension yanu, komanso mutha kuwerenga malamulo a pension a 2011 gawo 69.